pangaran, over. Rolin Bagakay. Rolin Bakakay. Bagakay. Bravo Alpha Golf Alpha Charlie Arpa Yankee. Roger to the Tabi Serpio. Bagakay Rolin, kumusta ang estado physical ka na recover, over? Natatahuban na initabi sa ngunyan Tabi Serpio as in no sign of life na. Sus Mario, sa Kairat man. mga pirang minutos kinalot. More or less Tabi Serpio, sobra 30 minutos, mga 45 minutes ining kinalot na panduwa. Ay milagro kun bobohayon. Madali, Oo. backtrack. Purok uno, sa kuan yan, kung nakatukad ka na dyan baga sa may paglaog budig di sa may ago, bago magtulay kung hali ka sa Ligaspi, Roger. matukad, diretso, then iguan yung pababa naman, ari na po siya, left or right side, over? Kung hali ka Tabi Serpio sa Rizal Street, mawala ka baga digdi sa may pasirig sa pinarik sa may ago, ngunyan, didiretsyon mo lang Tabi ni Serpio, going to Marquez Street na Tabi ni. Iyo. Oo, tapos kataning lang ini, arani lang ini, adjacent lang ini, o kaya kataraning lang ini Tabi Serpio kan Barangay Hall, over. Yan sa may Barangay Hall. Ngunyan, Oo. ano ang nangyari ruminasay su daga, over? Ngunyan Tabi Serpio, ang pinagdududahan na ra Kapitan Roy Nanyos, kana pinarik Tabi Serpio, posibleng dahil sa pasurunod-sunod na pag-uran, naging kausa kung nata nagrasay, ang daga digding pinagkakalkal Tabi Serpio para gibuhanin sa rong private establishment na hotel. Kan sa rong private individual na abot ng magpaunambitan kan sa iyang pangaran Tabi Serpio sa mga oras na ini. Iyo, may tatrabaho dyan na porsyon kang daga. Ano ang daga na yan dyan? Medyo ampas, medyo bakilid, over? Medyo bakilid Tabi Serpio, kaya pinakakalkal siya pa irarom tangani ng gibuhanin 4-story hotel establishment. Yan, di gari nagsipak sa buro bakilid na porsyon kan lugar na dyan, suruminasay, so sa itaas nida. Roger. Sos Marios. Oo, Roger. Ngunyan Tabi, Natambunan, duwa. Susaro na retrieve, no signs of life. no signs of life Tabi Serpio. Iyo na ito pinagsusundan tang ambulansya kasubago dyan sa may likod kan simbahan. Tadig di na, lusot na yun sa Marquez Roger. O ito na retrieve, no signs of life. Lalaki ito, may identity, over? May identity Tabi Serpio. Certain Alan Andeso inot na nakaykay Tabi Serpio yung natahuban. Alan Andes, dahil na, no signs of life. No signs of life Tabi Serpio sa initial na pag-impormasyon, mga paporos na nakatarauban Tabi ni Serpio Kasubago. Ikaduwang na-recover, ining si Rolin Bagakay. Rolin Bagakay Campuro. Roger. No signs of life man. Roger to the Tabi Serpio. Almost 30 minutes na kinalot bago na-retrieve, over? Correct Tabi Serpio. Pero ang natambunan dyan? Ang natambunan Tabi Serpio, duwa man sana. Ay, sana ko. Salamat na duwa sana. Duwa sana. So mga nagburot wang istorya kaya sa social media, sabi dakul da ang natauban. Pero sa pagkonfirmar ta niya to digdi mismo sa tuyang subaybayan digdi sa ground zero kana sambitan ng insidente, duwa man sana Tabi Serpio. Duwa man sana. Kaya magdangog sinda sa DCGB. Correct. Magparakuan kan mga sa social media na yan. Ano na ba kung Correct. verifikado? So duwa Roger. sana. Okay, sige. Roger. Ngunyan Tabi Serpio, so kung ang itsura man ka na daga digdi, talagang day ibubuhayon, talagang matagas na ining gari clay soil na ini Tabi Serpio. And then may mga nagkapirapang mga matatagas na magagapo na posibleng iyo na nakapagadan kay ni talagang inanuan na talagang tinakluban na ining biktima nga sa ngunyan. Iyo, nako. Sige. Roger. So yan Tabi Serpio, asin sa ngunyan nga manggirarayaan na CDRRMO, ang Emergency Quick Response Team, na BFP Special Rescue Unit, pati na Legazpi City PNP para tawanin na formal na na disposisyon. Aday na masabutan Tabi Serpio na itsura kay ning mga katrabaho kay ning mga biktima dahilan kan na Igwa ka pinatry dyan nga. makukag maistorya lamang Tabi Luens. Day kita allowed Tabi di Serpio yung pinakaulay Iyo. sa private establishment kaya Tabi ni over. Oho, iyo. Ngunyan, ano ang sabi kan ground commander dyan, kuwana, all clear na daay na well accounted na, sugabo sa nagtrabaho dyan, apera kay itong nag-expire na duwa. Roger. Ay, nako. Sige. Kahirat man. So yan Tabi Serpio, na mga dagdag na istorya, pinakagibot yan dito sa DCGB na sa tuyang
na subaybayan digdi Mhm. na pagtupag nindaga digdi sa sarong nga pinagigibong private establishment digdi sa Pidarik area. Piraso mga nagtatrabaho diyan all in all, including itong duwa na na-retrieve na natambo na no signs of life na over. Daig kita tabi Sir Pio ni na picture ko na pira pero more or less tabi Sir Pio ang mga niraon digdi sobra 20. Sobra 20. So, ang gabos na buhay is well accounted for na para kay itong duwa. Roger. Kasinda tabi Sir Pio so arni nang gaduman sa may daga tabi Sir Pio na Huruhampas. So, ruminasay ng So Rominasay mismo. Sus ko. Sige, sige. Okay. Roger. So yan tabi Sir Pio, sangon yan so bangkay kay ni Rolling na Bagakay. Nya ang pay ni sangon yan nilaag na sa spine board as in so nainot talagang dahil ni Sir Pio nag-iiro Mm-mm. na mga biktima na ini asin kasuba ako nga ni na dismayo so agom ka ito na taga Pinarik si Certain Alan Andes Mhm. dahilan ka na sinapit kay ni dahil na inabutan si Databi Sir Pio nin Pasko sarong makamurumundong barita ini Kahirap digdi man. sa pinagigibo digding establishment. Kaherak man nago. Sige. Roger. So yan tabi Sir Pio ang mga dagdag na istorya ali digdi sa tuyang kinamumugtakan kay iba si Henry Boy Mata sa mobile unit. Ako po si Luwens Bursi Barseno. Thank you so much, Luwens. DCGB on assignment. Sa mundong pangyayari, tragedy. Pawalat ngunya na mga taon. Sana dahil na magkasurundan yan. Dua, gadan dyan sa landslide na yan dyan sa may Pinarik. May pinagigibong hotel daa. Nagsisipak duman sa bulod na medyo bakilid. Talakan pagparauran, rubinasya sudaga. Dua ang nadali. Bueno, standby muna si Renz. May mga dagdag muna. Renz, go, go, go. Good afternoon. Yes, maray na hapon tabi Sir Pio, asin na maray na hapon sa mga prantabay, sa mga dugan niya tong mga bareta nagpasar nin ordinansa o barangay ordinance ang barangay Talahib kan Banwa nin Daraga kontra sa mga chismoso asin mga chismosa. Ini ang nakapalaog ngunyan digdi sa nangyaring regular na sesyon digdi sa Sangguniang Bayan kan Daraga ngunyan na pagkahapon na kung saan ining barangay Talahib ang panduan ng barangay digdi sa Daraga na nagpasar nin magakanigong ordinansa kontra sa mga chismoso asin chismosa. Kung makatatandaan kang manakaaging mga sesyon, nagpasar man kay arog kining ordinansa ang barangay Alubo, Daraga Albay. Dahilan nga ni man sa problema dyan sa mga barangay na dakol na ang mga chismis na nagkakaralat sa mga barangay asin sa ngunyan, pinag-refer nga na ini sa Committee on Laws and Rules, digdi sa Sangguniang Bayan asin mapaiseraron pa sa serye din na mga committee hearing. Pero sa entrevista kan DCGB News kay Kagawad Honorable Attorney Pilo de Lumen, ang pamayagan Committee on Laws and Rules, ang sinabi na posibleng ibasura man sana kan sa iyang komitiba ang pinagbubusol na ordinansa kan na barangay Talahib na iyo anti-chismis ordinance dahil tayo ni dipisil databi ni Sir Pio sigun digdi ka ni Pilo de Lumen dahil ta mismo nga ang Congress dahil man nagpapasar o dahil man pigpapasar ang arog ka ini nga batas kontra sa mga chismoso asin mga chismosa. Iyo nga ni Tabi Resta, while nagdadalagan ng report mo, I was thinking, paano mo i-establish ang elemento kang krimen na chismis? Roger Tabi Sir Pio. Anon mga elements kayan? Taigo ba ganing libel, igo ning slander, igo ning oral defamation? Roger. Now, paano mo ma-qualify? Paano mo ma-determinaran na sa wrong person na nagchismis? Ano ang elements of the crime? Roger Tabi Sir Pio. Iyo ba? Kaya na maski nga ni si Atty. Pilo de Lumen, nagkapagtaram na, ang ngunyan pa sana, maski nga ni dahil niya pa nababasa, sigun sa iya, ang ordinansa na pinagpasakan barangay Talahib, sigurado daan na kuning kaso man, wala talaga ining pag-asa na may pasar, digdi sa Sangguniang Bayan, dahil lang posibleng maging maabuso na kapangyarihan kan judiciary system, lalo-lalo naman sa mga barangay, lilipat mo sa mga barangay, asin magin man nga ni mismo ang Congress, wala man na ipasar na batas manugod digdi. Ang kompletong detalye, daong good niya to, katingog di Atty. Pilo de Lumen. Pero kung anti-rumor mong guerrilla yan, parehas lang sa proposed ordinance si Alubo, definitely, i-strike down po yan. Sabi ko baga sa committee report, naman sa proposed ordinance, anti-rumor mong guerrilla, anti-chismis ordinance si Alubo, na kung ang Congress mismo, dahil ko pa sa yan, na matakuton yan eh.
about ganito yun sa pag-abuso ka mga nasa poder na karong mas nabigtawan pa kay quasi judicial power ang barangay na hindi rin kung sisa na isala magbayunar ka, nagpalkar kang proposed ordinance. Matakoton yan. Kang panahon ni Marcos, ayaw kita anti-rumor kapag tukaw ni pagsala ni Corazon Aquino, i-repeat ba kaya? Kaya matakoton po yan. Kaya yun po ang stand ni bilang committee chair ng committee yun po ang stand. Pero Ang dingog ni Katorni Pilo de Lumen, ang pamayokan Committee on Laws and Rules, digdi sa Sangguniang Bayan, Candaraga. Roger, sige. Yan tabi Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon digdi sa luwas, Renz Luna, DCGB News. Salamat, Ren. Kadagdag na istorya. Ano mo man agad ma-define, buda ma-establish arang elements kang crime na chismis pa rin kan kada krimen, susog sa revised penal code, igo aning definition, buda elements, kung paano yan nakukumitir. Chismis. Paano kung i-chismis mo? Si Padingdal bagang gwapuho nun. O, sa bata kan kadaklan, gwapo talaga si Padingnaldo. Dahil mo man itumako niya na chismis bago pa de. Sa mata ka diba, bako. Itumakla si par chismis. O paano mo yan makuan? Paano mo yan tabi ma-reconcile? May nag-text sa tuya digdi, diyan da sa may PO kan Kamalig, may operation kan pulis, igod ang pulis na napupusasan. How true is this? Tabi diyan sa may PEO da kan Kamalig, ito, Sir Pio, may dinakop digdi sa Salugan Kamalig. Tapat ng PEO, may pulis na nakaposas. Ito po, raw information. Dahil kita pa kainining independenteng verifikasyon, diyan da sa may PEO kan Kamalig. May nag-text sa satuya digdi, kaya i-verify ta po yan kung anoan, kung may pulis na nakaposas, o baka sala sa text kanay, o baka may pulis na may pinagposasan or what. Sige, sandali po muna, diyan sa luwas. Si kumpadreng Jimmy, Pading Jimmy, go, go, go. Yes, salamat tabi, Pade. Yaw na ko nag-video. Oho, May police man ang gadiki, pero naka-duty siya. So nag-traffic inikan, so nyan. pawala, patuo na diversion kan mga darakulang mga bihikulo. Kasi rin sa normalo nan pasyor din di kita Pade. Iyo nga, kaya kita baga, day basta-basta minakuan ki istorya. Kaya mas bigbir ka ito. May dinakop da, pulis, nakapusa, Sumar Joseph man na. Yan ba si Pading Jimmy? Ano? Kaya ako napadigdi. Kaya nga ni Ode, Igbabasa mo sa text mo, nagpiprepare ako paabot ki report sa imo. Para manig pulis. May pulis digdi, sarong pulis. Oho. Tapos may tulong magkaturot-turumpok na oron-oron. Ora man ning kuan, ora man king commotion kitang nailing di kita Pade. Baka may pulis, ta simpre sa pulis, may pusas ito, may nakasabit yun na pusas. Ora man kitang nailing, para nga digdig mobile. Oh, at very specific yun. Ano man daw ini. Mas maray na yaon ba kita dyan Pading Jim ako? Wala sa mobile kan daraga mobile naglabos man sa nadigdi. Wala man digdi pa dining kuan. Kumusyon. Wala man ki problema. Dahil ko Oo. na nirani ng polis na wala man ki kuan, nag-restoryan man sa nanya digdi. Yan ang ispekin. Nag-text pa sana so texter niya to. Yaw ng DCGB. Not sa gabos. Wala man Oy, initabi na last 4 digits. Okay ba na? 4999. Okay. Sign ka nagko kang impormasyon mo tabi. kun Oh. dahil man kailangan man rin yung kinig pulis, yun mabigla ini. Pasiwi kang nagano ka digdi. Wala man ako nahiling na pinusasa, wala man ako pusasa digdi. Oh. Mario. Okay man pala. Dautan nata alanganin ako. Sige. Nasa kurbada akong tinako. Sige, Sige sige. na salita. Sige, thank you so much, Pading. Ano ba yan yung nag-text ni may operation na may pulis na nakapusas. Ba yan? Well, anyway, salamat po sa nag-inform ron tabi. Salamat pong maray. Alas 4:29 oras Pilipinas. Tud sa Indokang, Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Rexidol Forte.
Rexidol Forte, Oragon Banat sa Apat, Coffee Mate Original. Coffee Mate Original. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Cabredo, na kami hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Di Cabredo. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag chillax ang trabaho, Laging ganado. pag laging ganado. Approve ang trabaho. Kaya just have a judge para lahat tayo chillax. Have a judge and chillax. Stressed sa work at sa init ng panahon? Huwag kalimutang mag-judge para lahat tayo chillax. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. May the Christmas season bring hope, love, and joy to each and everyone and make way for a fresh and brighter new year ahead. It is Christmas every time you let God love others through you. Lagi nating ipagdiwang ang Pasko na may dalang liwanag at pagmamahal sa kapwa. Sa sakuyang namumuta ng mga Legaspeños, ini po ang sa indong Vice Alcalde, Bobby Cristobal, kaiba ang sakuyang pamilya nagpapaabot nin sarong maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Nagluy pa rin ang Pasko. Ang Pasko na iyo ang pagrumdom sa pangakian kang sa tuyang kagtubos na si Jesucristo. Gibon tang simple ang silabasyon kang Pasko. Susugunta ang dalan na sa iyang inagihan sa paagi ning simpleng sakripisyo. Ang igwa dapat makarumdom sa mga tugang tang kapus sa buhay. Ang danay na pagkamuot sa kapwa asin bulaos na pagsirbe. Ang sakuyang simpleng paagi tanganing mapahiling asin ipamati ko sa indo ang sakuyang pagpadaba. Ini po ang sa indong tugang
Councilor Vicente F. Baltasar III, kaiba ang sakuyang bilog na pamilya nagpapaabot ning maugmang Pasko asin puno ning grasya asin paglaom sa pag-abot kang bagong taon. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Bimbi Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Ang Yangmat Native Lechon, minapaabot din maugmang kapaskuhan asin magayagayang pagselebrar ning bagong taon. Laong kan samong manihamiento na day mawara ang pagkamot sa laog kan pamilya asin ang makusog na pagsarig sa mahal na Diyos sa tahaw nin pandemya asin mga uminaging kalamidad. Hali sa Yangmat Native Lechon, maugmang Pasko asin pano nin paglaom sa pagsabat nyato kan bagong taon sa lambang pamilya. Hali sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay, ipinapaabot ni Mayor June Aguas ang sarong maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Simpliyon lang po ang mensahe ko to sa Indo. Magtao po inspirasyon, magtao po motivation, magtao po pag-asa. Pero po ang suliminting ikaya ming itao sa Indo, iyo po ang pag-asa. Sa kadipluman kang kabustang inagihan, may maiiling kitang ilaw na kita po mabangon. Sa Giraray na pinapaabot ni Mayor June Aguas, sangguniang bayan asin mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo, the home of Sarong Banggi, ang maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Ano man na pagsakit o mga hagyat sa buhay, pag kita nagkasararo, kaya taining lampasan. Aksyon agad, padagos ang paguswag. One Santo Domingo. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Sa mga kahimanwa ni Kagawad Randy Gata, sangaran kan sa iyang pamilya, asin pag-iriba sa sangguniang bayan kan ginubatan, maugma po siyang nagpapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year sa gabos. Sigun sa iya, dapat kitang magpasalamat sa mahal na Diyos dahilan sa maski gulping problema asin mga kadapisilan kitang inagihan, arog kan pandemya asin mga bagyo, buruhay kitang masabat kan Pasko asin bagong taon. Padagos lang kitang maghiringuwa. Ginubatenyos, hampanguntang positibo ang mga hagyat kan panahon. Liwat si Kagawad Randy Gata, nagpapaabot nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Sa tabang kang Revicon Forte, buong lawas, sa ni Puerta!
mata, puso, muscle, buto, dugo, sani, puwersang lakas. 5 pesos SRP na Revicon Forte. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko daita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. No storm, not even pandemic can ever stop Christmas. Because no one can ever stop love. Nahiling ta sa lambang saro ang imahe kang kagurangnan kaya naging mas madali ang satuyang pagtarabangan. As we celebrate Christmas, we should not forget to be grateful for all the things that we still have. Hali sa sakuyang bilog na pamilya, ini po si Glenda Ong Bungaw, board member kang Primer Distrito kang Albay. Merry Christmas and let's hope for better days this 2021. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Sige, ituloy natin ang Christmas, ano? Yan, ituloy natin ang Christmas. Duman po sa nagtitext tabi, so sabi diyan sa salugan sa Kamalig sa may hampag kang PO. Sige tabi, i-verify mo na lang po yan sa Hepaturakan Police diyan sa Kamalig po sa may pang mga sources. Kung baga managad igo dyan yung nangyari, tamay nakaposas dang pulis, buda sibilyan. Sige tabi, baka naurood dyan kami. Ay, follow up nila po ko ng mga development kayo tabi, ha? Salamat duman sa nagtitiwala sa DCGB. Follow up kan mga reports, nagkapaabot nin mga informasyon. Thank you so much sa tiwala sa DCGB, ha? Salamat tumaray. Bueno, nasa linya si kumpadring Jim. Pading Jim, go, go, go. Good afternoon. Hello, maray na hapon tabi pa de. Igwa mananggad pala yun dito si Mayor. O sige. Konta daw ko na initial tama pa mapasiring ako duman sa police headquarters. Sige. Mayor, ano tabi so observation kanina dito sa area kan na sa lugar si Pio po Sangkol. Hello, Hello, Mayor. maray na hapon Pio. Yeah, maray na hapon, Mayor. Belated happy birthday mo na tabi. Thank you po. Opo. Igwa pa man ganyan ng barbecue sa Kwan, sa Kianis. Ay, go pa po. Pwerte ang barbecue dyan ni Yani. Sa hali sa sabi ka sutik ni sa midi si Pading Naldabaldo, happy birthday da sa imo belated man. Tabi primo. Sige. Okay. Anong nangyari diyan ta? May pinusasan dang pulis buda sibilyan tabi, Mayor. Actually, na-istorya na kung unyang bumasarangan na isiyam na may pinusasangan nila dyan sa may provincial engineering na police na hindi narataki mga kasibilyan. Eh nga, ipikukonta ko si Chief ko, dahil ko rin na po na kung ano talaga sa nangyari yung sitwasyon naman. Ay, oho. Iyo tabian, Mayor, so rason kung natatayaon ka sa area, over? Dahil man po, naglalakaw-lakaw man po kita. Ay, iyo. Wapropa siya. Iyo tabi. Pero na-istoryahan kita na may kinuha na dyan na duha. Iyo man ang gada, may pinusasan da na sarong sibilyan buda pulis. Iyo po na. So makuanasan na kami, ma-follow up na sana kami. Iyo masanat tabi, Mayor. Kung ikaw kang gusto idagdag dyan sa Kamalig, go ahead tabi. Pero may kuha na ko actually. Iban na kuha ko digdi kay Mayor. Digdi sa Kamalig tabi pa rin. Itong sa Republic Act 9003, sa mga barangay na nakautob ka na 9003, nagasunod naman sa proper way sa segregation na sinibaba, may programa na pa lokal na gobyerno, pero may cash assistance man na nagkare-receive sa mga barangay na compliant duman sa 9003. Sige. Pero sabi ni Mayor, ano ang papaduman ang kane? Actually, nagtawag kita campaign team duman sa mga barangay na nagtutubod. Nagsusunod ka 900 sa solid waste. Nagtawag kita yung campaigns na 10,000 sa 20 barangay na gamitin man nila kung anong programa kinarent dito sa solid waste. May kuwan pala, parang may date man na paundra, kumbaga pakonsuelo sa mga barangay, over? Iyo po, para maging ganyan tama ng barangay na magsunod talaga sila. O pugura naman po so sa inyo parang cash reward man, over? Actually, 10,000 man lang tabi, Pio. Ay, dakula man yan, 10,000, ano, magagamit yan kan barangay. O di, sige tabi, Mayor, salamat din maray tabi. Salamat tabi, Pio. Okay, so yan tabi pa rin si Mayor Calebal. Actually na-timing ang kumansala si Mayor di pinaglakaw-lakaw. Kaya ko, nagko-restorya kami kung na bananggad. Iguan ni na-receive siyang informasyon na
may commotion digdi ka Subago. Iyo. Late na kayo ditong pag-abot ko naman na medyo normal na. Pasirihan ko naman, mabalik ako tabi pare. Iyo, Pasirihan ko oho. sa police headquarter lugod. Iyo, sige. Kasama sige. niya to si Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig, Jimmy Nasalita, DC, GB News. Thank you so much, kumpadring Jim. Kasabay si Alkalde Kaloy Baldo kan Kamalig. Salamat duman sa satuyang ko na mga nag-informar. Salamat sa DCGB. Araw kami kayang paano ang pag-igol text di duman ang lugar. Then counter check. Paminsan medyo naod dyan man ang ganing nagkapirang minuto. Salamat po sa mga nagtitiwala sa DCGB. Bueno, bago kita mag-biyon muna sa napade, mag-commercial nganing paaram na kita padagos para menta sa programa taon-taon. Ini po mga importanteng aabangan tana sa mga maabot na daw. Before na umabot ang bakuna digdi sa satuya. By the way, sa aga, bago kan temang iyan na pag-iistoryahan tango niya, sa aga po, magdangog ka mo alas 9, duman sa tingog kan Banwaan. Bibiltadahan tana, so pagkikipag-olay ta, sa sarong espesyalistang doktor, bihasa, nagakapira sa nasindadigdi sa Bicol, dalubhasa, bihasa, espesyalista, infectious disease specialist padingnal, Dr. Ana Linda Billen. Saro ining respetado na doktor, an sa iyang specialization, ining so pagbulong kan mga makatakot na helang bagang nakakaulakit padingnal, AIDS, buda iba pa na mga nakakaulakit talagang nahelang. And siya nga ni, konsultant siya sa man iba-ibang hospital digdi, lalo na ining sa COVID operation ta sa Bicol. Yan sa BRTTH, nagtatao siya ng inputs gabos sa provincial capital, city government gabos. Bibiltadahan ta ng pakipag-olay kay Dr. Ana Linda Billenta, nakakahuron ta na ini padingdal, nagirumduman mo ka na sa initial stage kita kan ECQ. Sumatindi talagang laban, nakakahurong ko bagay ni si Dr. Ana Linda Billen, lalo na pag alas 9 banggi. Buda paminsan pag-aga duman sa alas 9 man natingog kan Banwaan. Ngunyan sabi niya, ngaya piyo, there comes a time na sabi niya, medyo dahil nang kita mapalos ng informasyon, taan vaccine, nasa process pa kang pag-didiscovery ang mga scientistas. Mag-istoryahan nga kita, pag-iguana. Ngunyan iguana po nin bakuna. Magdangog ka mo, kung ano ining bakunang ini, nayaon na duman, pinag-indiksyon na, sabi kan mga aki, pig-indiksyon na baga sa United Kingdom. So bakuna nag-abot na duman sa Canada. Iguana director sa nito sa Indonesia pa ito director tabi o Malaysia? Indonesia. Tama, sa iguana, nagbakal na sinda. Buda igwa pang mga nasyon, Russia tabi yan. Sa aga po yan alas 9, magdangog ka mo ta. Iyan na kakaulayon takan si Dr. Ana Linda Billen. Nganing masabutan ta, ano mga pasistema kayan? Madali, may apon sa telepono. Hello 915, marahin hapon. May nahapon po, Sir Pio. Umpo. May hapot lang po ako sa Indo. Paano po? Kasahapon po kaya, nag-service po kaya kami, gadan pa Kamalig. Tapos po, Madali, madam, sisay po tabi inita igwa kitang pigko ka na issue, na diskuter na istorya. Ano po ang concern? Go ahead po. Concern ko lang po kaya. So, duman po baga sa pag-parking sa may essential po kan LCC. Parking sa may essentials sa sentro kan Legazpi. Opo. May dara ka mong vehikulo tabi? Iyo po, sir. May motor po kami. Motorsiklo. Nagpark ka mo sa may sa ina eksaktong lugar yan tabi? Digdi po sa may hampangan kang sa may Lucky Choice po baga. Yan, sa may Lucky Choice. Sige Iyo tabi. po. What Tapos happened? Po, dati po kami duman nagpa-parking. May parking boy po baga duman. Okay. Tapos po, kaswapon po pa lang kami nakapaligaspi naman kasi minsan lang po baga ang service ni sa photographer. Opo. Tapos po, nung daiman po baga duman nakalaag na no parking. Iyo. Talagang pwede duman mag-parking. Mhm. Tapos po, may nailin man po kami duman na may mga nakapark na motor. Di nag-park po kami. Iyo po. Tapos po, paglaog ni sa LCC, minong ipapalit mo sa photo line, nagluwas kami ni Agom. Nagduman po kami sa home po. Pero sa madaling sabi, ipinark nindo sa motorsiklo digdi sa
gilid sa laog kan Barandilla along digdi sa may Iyo po. LCC Essentials pasiring duman sa may BPI. Iyo po. Okay. Iyo po. Iyan na ko na yan, iyan na lugar naan, may Barandilla, luwas naman duman sa sidewalk. Iyo po nga ni Oh, sir. yan. Sige. Tapos po, ang problema po, pag naglakaw mi po ni Agom sa sahong, sa may binakal po kami duman. Tapos pagbalik mi po, wala na po sa motor mi. Na-impound na ko anak kan. Na-impound po. Iyo, okay. Tapos po, ang problema po kay ito, dahil man po namon aram, kamalig po ba kaya kami? Oho. Tapos nung pag po kang motor, nyata po, kung talagang bawal duman po mag-park, nyata ibang motor po duman na kasabay mi nakapark, dainin dapig sabay. Arog kay ni Madam ano. Primero, iyan pa anong lugar na nakatudan talagang parkang pero dahil man talaga dapat yan pagparkingan. Bako, dahil yan talaga Iyo po. dapat. Okay. Now, itong sumaga motor duman na pwedeng nahiling mo na dahil man sinabay, natikita na ito, buda nagbayad na ito, madam. Tapos kamo pa, ano, natsimpong dahil kamo duman sumay sa diri, iyon ang sistema, pag dahil sumay sa diri, i-impound yan, duman na kamo masettle sa opisina po kan PSO. Yan. Yung ani po, kaso po, pig may kutaan na, dapat kaito po na pig kargan ninda sa motor, dapat po, kaito, pig warning mo na kutaan ninda. Dahil man po, madam, iyo talagaan, we have to observe the law. Iyo po yan talaga. Nakatudan sa napanong araw ka ngunyan, iyan po, kasuguan yan kang nasyonal, igoning national lay ka yan pa, Iyo no? po. Oo. So, talagang araw po ka yan, madam. Ano po? Araw ka yan. Opo. Oo. Kung yaon sa nakamudo man pa, ano, ang mangyayari sa nakan, medyo baba sumulta. Tama babayaran din tulos. Pero ngunyan na kumpiskar, medyo hura lang ka ang kuangkaan, ang multa kaan. Ngunyan, ang parking po kung mamotor ka mo ano, digdi sa may kumbaga, aram ni so parkingan kang LCC digdi sa sentro. Apo. So dating ESTB baga duman may bakanting lote duman sa Hampang. Pwede diyan. Apo. Pagkatapos digdi naman baga sa may likodan kang Petrong Gasoline Station. So may mga tusok-tusokan digdi restaurant baga sa may bakanting lote. Apo. Diyan, pwede diyan magpark tabi nin motor. Diyan ang mga designated parking area tabi, madam. Iyo po. Yan. Nabigla po kaya kami sa kasuhapon talaga. Opo, talagang mabibigla ta. Iya nationwide na campaign bako lang digdi sa Legazpi. Iyo po. Igong kasugong kan ang DILG po tabi. Sige po. Maraming Opo. salamat po. So yun na lang po. Pasensya na talagang it's the law. The law is hard but it is the law tabi. Ano po? Iyo po. Sige Oo. po. So basta pag Salamat. mapaligaspi ka mo, aram nindo man, igwa pa ning sarong pwedeng parking area. Ini bagang hampang kan simbahan ni Senyor San Rafael, aram nindo? Iyo po. Iyo po. O digdi sa may Rizal Park. Sa kataning kang LCC dyan, yan, igwa ba dyan yung parkingan ng mga motor? Pwede dyan. Sige po. Diyan na sana po sa mga Thank you po. Oo. Or pwede man baga halimbawa, duman ka mo sa irarom na kan LCC Ayala, kung pwede man, may bakante, duman na sa park safety pa. Iyo po. Yung baga. Yeah, sige po. Sige po. Sige, Sige tabi. po, Sige. Thank you so salamat. much. Thank you so Sige much. po, Okay, bye. sige. Opo, sige. Yan, sige, di balikan ta na ito pong istorya ta. Nako, mabit ko sa oras na. Sige, sa aga na lang tabi. Gano'n, no, tadakol kitang mga pag-restoryan, dakol na mga konsul nasyonal na gobyerno. Kay po na mag-face mask, buda face shield, kada bes na magluwas sa harong. Tangon yan baga, tabi, ang face mask sana, pagbalaog ka sa mga establishmento di negosyo, mga opisina, pribado pang publiko, o kung saan man ngunyan, basta pagluwas mo kan harong, face mask, face shield. Diit pang dagdag ning sakripisyo tabi before na maabot ng bakuna. Tanagdalang kaw, igwang nahiling, igwa po nin basehan scientifically and medically ining sa tuyang mga gobernantes. You may be entitled sa opinion mo na parang OA naman ngayon, grabe naman yan. Pero ang question, what if iparayo kay Mahal na Diyos, tamaan ka kan COVID? Bago pa ding there's nothing wrong sa sakripisyo patabi. Tan ka abtan ka ini karahayan tama. Ano? Sige, pagkatapos sa aga o kaya sa Webes na gayod o sa agang hapon Bicol Target Map, so point to point bases, provincial bases na pade. Aaramon ta mapaluwas pa ning guidelines ta mga general statements lang so pinagpaluwas ni spokesperson Harry Roque. Tutugutan da sa mga provincial bases, point to point. Aramon ta man kun so sabay na digdi sa Bicol kay Director Noida, so Bicol Chief man kan IATF kun taigwa pa ning mga guidelines ana iluluwas ano. Sunod-sunod mo na tabi pang istorya.
Si Ans nasa linya. Ans, go, Ans. Naputol si Ans, daining maray na kuan signal. Standby muna tabi, Ans. Standby muna. Mantang inaayos yung linya mo. Dumang kita kay kumpadeng Jimmy. Kumusta ang linya niya, Pading Jimmy? Putol din? O, sige, si Pading Hello. Jimmy. Okay, si Pading Jimmy. Go ahead, Pading Jimmy. Yes, pwede. Actually, yaw na ako digdi sa police headquarter. Medyo misteryoso. Si OP, kisi-kisi lang niya digdita. Mapasiring da siya sa region. Nag-hororon sinda, pero dahil pighapot ko niya kung may pinikap ng pulis, naka-uniform, tapos sarong civilian na pinagpusasan yan sa may area kan na salugan. Sabi igwa. Yan, okay. Di dahil siya na mapaluwas development o kung ano. Dahil man nga ni siya kistorya ang nakuha pa, mapaluwas pa sa naman man siya ni na investigador. Although kaso bago, yaw na sa pagkanso mapigabasa mo baga sa text na bipare. Opo. May pulis duman na wala man normal, nag-guide kanso, mga auto bagata, ni baga so diversion bypass road. So gustong sabihon, pati so kumandan siya kan Kamalig, PNP, dai pagkaiyanin konfirmasyon, pero may nakaabot sa indang istorya. Sabi sa iya may impormasyon na nakaantos. Kaya madispatch nga na siya kitawo. Dangan siya mismo maparegyon. Pigapot ko kung sisay na pulis niya ang nakadestino di ba? Pero dai siya pigataram tabi pa dai kung sisay. War basta zero pa digdian na impormasyon na mismo si Mayor Kaloy Baldo baga. Na timingan niya to duman. Igwang impormasyon sa iya na nakaabot. Kaya nag-apot man siya digdi kay Chief of Police. Dahil man da siyang naisimbag pa kay Mayor. Iyo, takulang paman gayud talaga. Dahil, bot sabihon, biniglaan sa na. Bot sabihon, bako operasyon kan Kamalig PNP. Bako. And ikadua, pwedeng dahil sa inda ning koordinasyon prior sa operation over. Ayos na dadangog ko digdi. Kung dahil koordinasyon nga digdi, baka nga sa probinsya, ikaw ang koordinasyon. Kaya nagpapalo upan pulis mo niyan. Yes. Kung sisay mga nakasibilyan datawi pa de. Iyo nga ni. Aram mo pa ding Jimmy, kung operasyon iyan kan Kamalig PNP, igwa na ning initial na impormasyonan. As in, kung igwa ning koordinasyon sa inda, igwa naman sila ning initial na impormasyon. Correct. So gusto sabihon, out itong duwang sa tuyang assumption, dahil man pati sa police blanco man kan Kamalig. Pero naghihiro na ako nga ni sa mobile love, yung nag-ilaw-ilaw ngunyan tabi pa de. Ay man kita basta kayo ni makapagpapakon na anan kuanin na basta nasa observation lang kita ngunyan. Iyo. And si CEO Picasso bago nakapandar na kansa yang digdigay maalunad si yan na si CEO pinagluwas na. Very busy talaga digdi pa de sa Kamalig PNP quarter. Kanya na kung pulis ang pinusasan may kaibang sibilyan, that's something else. Mga kuan lang kita kani. Sige. Makanda ki follow up sa follow up man nagpapaluwas ni Chief of Police Rosal. Dante Rosal. Sige. Okay. So yan tabi pa din. Oto na nga ni si COP dahil man kita na tawa na nga ninin pag-i-estima na masyado. Yan, very busy. Ma-follow up na siya sa halanggaw na komandan sa PNP. Sige. And sa posibilidad na iguanin police in iguang sibilan, dakulang posibilidad mananggan tabi pa din. Sa nag-iroan si police kan Kamalig. Iyo, taday taaram kung si Saiso nag-operate. Tama nga nagkasibilyan. Bako, siyempre maalarma man ang pulis kan eh. Ikadua, dahil ning koordinasyon sa pulis Kamalig, territorial jurisdiction nila yan. Dipisil yan. Yan mga, medyo may hero-hero mo yan digli. May hero-hero tabi pa rin sa police headquarter. Jimmy nasalita di si GB News. Pigtututukan kan di si GB News. Kung dahil makaluwas yan ngayon, siyempre, dyan na sa programa ni Direk Edwin ko di magluwas o kaya sa mga masunod pang oras. Salamat duman sa mga tipster niya ato. Nagkapirang bagay lang yan. Primero, sisay ang nag-operate. Evidently, dahil ning koordinasyon sa Kamalig PNP, taday nga na isida ning impormasyon. And ikadua, bako ito, operasyon kan Kamalig PNP. Sisay ito na nag-pick up ni naka-sibilyan, buda, pulis, na sabi na pusasan. Ege po. Ans, medyo kinapos. Salamat kan sa indong pagantabay, amang Diyos ang magbantay.
Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB at sa inyong kadamay. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilabian. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro. Ang pag-angat, isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Ano mang pait ang dinaranas mo, may ngiting sasalubong sa iyo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo. Bawat araw, di ka lang gigising. Babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag sila sa trabaho, Laging ganado. pag laging ganado. Approve ang trabaho. Kaya just have a judge para lahat tayo chillax. Have a judge and chillax. Stressed sa work at sa init ng panahon? Huwag kalimutang mag-judge para lahat tayo chillax. Thinking about quality